Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bon bwawenge di malande olanga o kalata minia dum o mwemba mwaba na miba biyana di malangamo e sele biso di longe mwenge nomba bebweya belalu na mumtoba na milalu okalata sunya mwenge mumwenge pende mwe mwasu musukan Yesu eno lunge. Yesu eno longe na bende munienge ame mbemba ako mbemba nasi ben mutaka nende mudongi mwao obetate dibao pasa bede di etiti nasi mabwa nyongi towende idima tongila idoma to omwiti timwa bulu mutatedam Yesu totangadi sonjo tona bwande bongo na malane sesambembam na mo musungedam na mbalene bonam na mbale monyeniam na mbale Yesu endolo bowen bwa bokolo okaese bowon bongo bokolo a Yehova namse biso ne yalango o dina la Kristo Yesu. Amen. Mini adum mwemba mwaba na miba otenetila bena bonam bwa Yehova nde bomakwesa na embwa ntu mwa moto musima bateyamo tolambo. Amen. Bonam bwa Yehova nde bomakwesa na embwa. Ninka nyapula nde kwala na yeni be mambo mo mena maliele ka bonam. Moto asute, moto yebi te, moto abandi te, ena awele koto nde omisoma loba nika etiti mbwang nika nyende etom netome nde nje na loba amabola no moto monde ye mombwa nde loba abodi te owa to lambo to diwo disima timbisele to so disanga men timbisele nde loba abodi no wa njongi o mudumbu ntu mulele te nyolo kasamo nde miso o loba nyana loba anamse te wa ke anamse nde wa na janda ke amapula pe na obiye nde jengane mo nde kana obino na loba nde anamse wa wanga me pe jemiana moloba ena anamse motonu pepe nike meka wa ngeya ikon loba nde amanamse loba nde amanamse loba nde amanamse owa loba pe nde amanamse muna songo jokwe otata bonambwa loba to ngeya elia nde nginya to disonjo nde to ngila idoma nde. Dí bíe ná lóɓa ndé á manamsɛɛ, a námsɛ pɛ́tɛ́. Munyɛŋgɛ mwásû mú malóndá mbom. Mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓɛ́ bisɔ́ dipitá ó dina lá Yesu Kristo sáŋgó ásu. Amen. Edúbɛ́ na wá á wá munamsedi. Na nika onamsɛnɔ bisɔ na eyaláŋgɔ wɛ́ŋgɛ́, mɔ́ŋgɛlɛ́ pɛ́ bisɔ na wa mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́ ndé oɗoŋgámɛ́nɛ́ otɛ́ŋgɛ́ pɛ́ namsɛɛ́. Oléɛ bisɔ jǔɓe awá na Tata ó asa myěndé mɔ́ŋgɔ njéné tɛ́ŋgɛ́ bisɔ ó dina lá Yesu Kristo. Óŋgwánɛ́ bisɔ na di sí ɓálɛ́ diá ó njéé ná é sí tɛ́ŋgɛ́n. Ónyólá ná di maɓwanyɔ́ŋgi ɓolá ndé bisɔ wɛ́lisanɛ ó mbúsáŋgɔ na masɔ́smɛ́ owá ó ɓên ɓetɛ́mɛ́dí a te ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué, ónyólá ɓaɓówedi, ónyólá ɓato ɓá ɓeboa, ónyólá ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá matakisa ɓɛ́ nín mbadi tɔ nínɛ́ na masɔ́smɛ́ owá tetɛ́ ónyólá ɓá ɓéná ɓé msɔ́lɔ́ki ɓá cháka ɓɛ́. Osí dí mbéá tǒmtǒm, mambóa másu, nde wómbwe pɛ́ na dísɔ́lɔ́ŋgɔ́ lámu yáō yén ekombo. Ɓola mwembá mɔ́ŋgɔ e mwembá mú ɓɔ́tí díná lɔ́ŋgɔ na mú bíye ó púlisɛ bonambɔ́ŋgɔ ónyólá lambo tɛ́ ó dina lá Kristo Yesu sáŋgó ásu nde ná mākwalɛnɔ́ owá na ɓola lá wá masóma. Amen.